Kemudian dalam diam tu saya terfikir, kenapa orang Islam, budak Islam ni pakai tudung? Kenapa dia pakai tudung? Kenapa dia tidak sama dengan saya yang tidak pakai tudung, pakai skirt pendek? Muslim ni lah. Macam mana semua? Okey, kabar okey? Alhamdulillah. Saya macam nampak macam pakaian yang menarik lah semua orang. Ini mungkin ada unsur-unsur tradisi jugalah. InsyaAllah. Samalah saya. Pakaian yang saya pakai hari ini pun dia bukanlah kita, dia dusun inspired juga. Dusun ni salah sebuah etnik di Sabah. Okay, so kita boleh lanjutkan dengan bacaan doa. So saya akan jemput Ustaz Abdul Rahim untuk memimpin bacaan doa. Fil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ya Allah. Sehat ke semua? Alhamdulillah. Lapar? Masya-Allah. Alhamdulillah bertemu kita pada pagi ini dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang saya hormati Tuan Haji Nicholas Sylvester merupakan pengurus IKD Maris Muslim, dan yang saya hormati juga Ustaz Damanhuri, Ketua dan Rombongan Yayasan Kejayaan Mu'alaf Indonesia dan Dayak Barat dan Kalimantan Barat dan Dayak Indonesia lah, kan? Betul? Alhamdulillah. Sebelum tu saya Kurima Majin, dan nama Islam saya iaitu Kurima Murshidah. Ada yang nama sama kan dengan Ustazah hari ini? Okey, tidak banyak cerita Ustazah sebenarnya, sebab cerita ni lebih daripada 15 ataupun 10 tahun yang lepas. Alhamdulillah. Masa itu mungkin ada yang sama cerita dengan Ustazah, macam mana Ustazah ni bertemu dengan cahaya ataupun hidayah Islam. Pada pagi itu Ustazah pergi sekolah lah. Pada pagi itu Ustazah merupakan budak kecil, umur dalam 5 tahun. Ibu ada anak-anak 5 tahun sini, cucu. Alhamdulillah. Rindu cucu kah? Jadi saya pergi sekolah. Kemudian pada suatu ketika itu terdetik di hati saya bila nampak pelajar-pelajar Islam berhimpun dan mendengar
ucapan ataupun syarahan daripada cikgu-cikgu lah. Kemudian dalam diam tu saya terfikir, kenapa orang Islam, budak Islam ni pakai tudung? Kenapa dia pakai tudung? Kenapa dia tidak sama dengan saya yang tidak pakai tudung, pakai skirt pendek, gitulah, duduk masa budak. Kemudian lepas perhimpunan tu saya bertanya dengan kawan ni, kamu kenapa kamu pakai tudung? Apa beza kamu dengan saya? Lepas tu budak-budak 5 tahun dia jawab macam ni, mama saya suruh saya pakai tudung. Dalam Islam kami disuruh pakai tudung, tutup aurat. Budak 5 tahun tutup aurat kita tidak faham. Betul kan ibu-ibu? Cuba tanya dengan anak-anak, apa itu aurat? Kita kena jelaskan satu persatu. Jadi saya tidak dapat jawaban yang memuaskan hati saya. Saya masa itu masih belum Islam, saya beragama Kristian masa itu. Jadi satu ketika bila persoalan demi persoalan berbisik di kalbu, jadi saya pun pada satu ketika itu ponteng kelas pendidikan moral. Ustazah, saya jangan ustazah lah, kita orang biasa sama aja. Saya pun bertanya dengan kawan yang beragama Islam masa itu, membawa saya masuk sekolah ini, kelas pendidikan Islam. Saya mau tahu kenapa kamu pakai tudung. Umur dalam 5 tahun. Kemudian sudah masuk kelas, kawan ya best friend kan, jadi jom masuk, tapi diam-diam Jadi masuklah di kelas tu dan nampak pelik, hanya saya sahaja yang tidak pakai tudung. Rasa macam kita boleh tipu kawan-kawan dan ustaz di situ. Rupanya saya silap. Ustaz yang mengajar dalam kelas pendidikan Islam, dia kenal siapa saya. Tapi alhamdulillah berkat daripada santunan ustaz ini, dia biarkan saya belajar dalam kelas itu. Sampailah satu masa dia panggil, kamu bukan pelajar Islam kan? Saya pun jawab, iya, saya bukan pelajar Islam. Jadi ustaz mau tanya, kenapa masuk kelas pendidikan Islam? Kemudian disitulah soal jawab berlaku dengan saya dan ustaz. Saya beritahu ustaz, saya mau bertanya dan mau tahu kenapa orang Islam tutup aurat, kenapa pelajar-pelajar Islam pakai tudung. Alhamdulillah di situ saya dapat jawaban. Tidak lain dan tidak bukan pilihan, bukan arahan, tapi merupakan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita wanita. Di situ saya belajar betapa hebat kasih sayang Allah kepada wanita. Sehingga seinci aurat itu pun Allah masih jaga seorang wanita. Itulah nilai wanita dalam Islam. Jadi sampailah ke hari itu saya terus menerus ponteng kelas. Namun walau bagaimanapun pada umur 6 tahun saya suarakan isi hati saya, ya Ustaz, saya ingin mengucap 2 kalimat syahadah walaupun tanpa pengetahuan ibu bapa saya. Ya, diam-diam. Sebabkan saya terlalu takut untuk memberitahu ibu bapa saya telah masuk Islam. Saya mendiamkan diri selama 3 tahun. Bukan 3 tahun. Setahun lebih lah gitu. Namun apabila inilah kita Islam, bila sudah bersyahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bukan kita bersaksi hanya di lidah, tapi kita bersaksi melaksanakan perintah Allah dengan perbuatan kita.
Dan melalui perbuatan itulah saya diketahui oleh ibu saya solat senyap-senyap. Di situ saya disoal oleh ibu saya, kenapa kamu masuk Islam? Ini bukan cara kita orang yang bukan Islam sembahyang. Jadi saya pun suarakan isi hati saya nekat untuk masuk Islam sebab saya suka Islam melalui hidayah menutup aurat, jilbab kalau Endon kan. Jadi bila di situ walaupun mungkin kalau kita sebagai anak yang sentiasa dengan nasihat mak ayah ni, ibu-ibu, bapak-bapak, mesti kita akan terasa kalau anak kita ada hak ni kan, tidak dengar nasihat. Jadi begitu juga dengan ibu saya, beliau terasa hati merajuk dengan saya. Ya, agak kecewa dengan tindakan saya masuk Islam senyap-senyap. Tapi walau bagaimanapun, cara saya untuk menyantuni ibu bapa saya yaitu melalui tindakan. Saya buat apa yang diminta oleh ibu bapa, tapi mana yang bertentangan yang diajar dalam Islam saya tidak buat. Oh, masa itu saya umur berapa waktu keluarganya tingkatan 1. Kalau di Endon di tingkatan 1 kita panggil apa ya? SD 1. 6 lah, masa 7 salah 1. Minta maaf ibu-ibu, bapak-bapak, kita tidak berapa fasih dalam bahasa Endon. Harap di Malam Indonesia. Yes. Maris Muslim terbaik. Merdeka, Bu. Iya. Berserikat. Iya. Ada Sabah, Perlis, Persekutuan. Ada 14 negeri. Iya. Ada 14 negeri. Sini adalah Sabah. Kalau yang itu Pak, Sabah, Sarawak. Ini pertama yang ini. Nah, lalu ini yang kedua. Kalau di Sabah dia merupakan yang jenderal. Tun itu paling tinggi nih. Yang kedua, ini yang kedua. Emang harus harus diurut gini deh ya. Oh, Komisi Semar bahagia, kita tadi sudah melihat makam pahlawan yang ada di Sabah. Ini dari luarnya, ini adalah makam pahlawan yang ada di Sabah dari luarnya. Tadi kita sudah di dalam ya. Ini kebetulan di samping Masjid Negeri Sabah. Nah, kita sudah masuk tadi, ada berapa keturunan yang sudah dimakam ke sini.